Pag emey da Jesus ya din papasolot na sin probinsya ay Judea et nantetteew das di ay manbonbonyag. Si Juan abe et manbonbonyag ed Enon ay naisag-en ed Salim, tan ad-adoy danom sidi. Nan-inonod di ipogaw ay emey en sisya ta en da manpabonyag, tan daan pay laeng maibalod si Juan. Din papasolot Juan et waday nakisongbatan da si esa ay Judio maipanggep si iyat di bonyag. Siya di, inmey din papasolot ay sana en Juan. Kanan da, “Apo Maistro, ay manemnem mo din gait mo sin kawadam ed demang di Jordan, ay din inbagbagam met laeng? Wada kano ay manbonbonyag yan am-in ay ipogaw et em-emey dan sisya.” Sinongbatan Juan yan kanana, “Olay mo sino ay ipogaw et maga di awatena ay kasasaad mo baken si Diyos di mangidawat. Dinngeyaw dedan din inbagak en bakenak din Mesias, mo adi et din inbaan Diyos ay mamangpangom mo sisya. Din kasasaad ko et kaman din gait di mangasawa ay makaammo sin saganan di kasal. Olay mo baken sisya di akin-asawa sin babai, peteg di layad na pay dedan ay maitapi sin kasal, tan dengngena di bagbagan di gait na. Isonga saken abe ay nangisagana si ipogaw para sin omalian di Mesias et peteg di layad ko ed wani. Masapol ay maipangatngatos sisya, dowanak pay bomabbaba. Mo din napo sin daga et naidagaan, isonga din kalkaliena et naidagaan met laeng. Ngem mo din napo ed langit, sisya di Kangatoan si am-in. Kalkaliena di inila ya dinngena, ngem at-atik di mamati sin ibagbaga na olay mo sisya di Kangatoan. Ngem din mamati et paneknekan da ay tet-ewa din kalin Diyos. Tan say ibagbagan din inbaan Diyos din kalin Diyos met laeng. Tan sisya di inyaan Diyos sin am-in ay panakabalin di Espiritu na. Tan si Diyos Ama et laylaydena din Anak na et inpolang na din am-in en sisya. Mo sino di mamati sin Anak na et waday biyag na ay iwed patinggana. Ngem din adi manongpal sin Anak na et magaan sisya din biyag ay nay, mo adi et dosaan Diyos ay eng-enggana.